Wëllkomm hei a mengem Livestream vu WWE 2K18. Haut spille mer e bëssen all spontane Stream haut vu mir. Spille mer e bëssen hei wéi Universum. Ja, mal. Kann wëll ech elo e bëssen änneren dat hei. Schuhe bearbeiten, well déi Matcher gefalen mir net esou richteg. Lita ass och war laang war vill an der Attitude Era ënnerwee d'Lita. Jacqueline. So no Triple Threat dat oh ne mal bearbeiten. Ach mir kënnen Triple Threat maachen, mä dann änneren ech d'Superstars, well ja déi gefalen mer net esou richteg. Also ah dach si sinn net schlecht, mä bon mee bon ech hunn awer nach e bëssen eppes änneren hei. Stone Cold. Undertaker. Kane. Oh, wart, ne. Den neie Kane, den der Corporate Kane, auf wat man net. Ich wees mal, ich meine kënnt an sengem Dress. Ass emol so gekleet als äh, als Businessman. Kane géint Big Show, denken ech, jo. Ja. Do kann man Schluss net lustig. John Cena Main Event. Géint wéi kënnt man dann do huelen? Ach, ech weess och, gëtt de Batista. Batista. Mat kengem Titelkampf nach drauser. Zwar. Nee, nee, ich meine, ich weess den hatten awer. Match bearbeiten. Nee. Klengt Leather-Match nach. Oh nee, nee, war et awer net. Iron-Man, oh, mat klengt Iron-Man-Match. The Heartbreak Kid, Shawn Michaels. Muss kucken hei am. Ja. An da geet och lass hei. Selwer erstalte Show do hei. Ech hoffen ech verstoussen net erëm géint den Uewerberäich wéi d'lescht Kéier do mat deene Sequenzen do. Ech man einfach mol iwwerspringen hei. An gleich geet lass. Ech muss nach eppes checken. Sou, an dann fänke mer un. Do maache mer net. Dat ass zimmlech langweileg do. Dann fänke mer hei un. Klenge Fantasy Match hei. Sasha Banks, wat jo am aktuelle Kader ass vun vu Raw. Jacqueline Attitude Era war méi ënnerwee. Oh, dat war 1998. Mol gespannt wéi déi zwee wann déi openeen trieden. A go. Dreck geblockt hei. Uh, schéinen Hurricanrana hei. Nice. Ass flott. Ah, eng Powerbomb vu mir. Uiuiui. Zack. An net mam de Boss hei, ja. Nächster. Uh. Zack. Sasha Banks ass wierklech immens. Dat hat den Women's Champion Titel jo och well. Ass wierklech sau beléift bei de Fans. Dat ass jo verwannt mam Snoop Dogg, mam Rapper. Dir kennt der bestëmmt deen, deen Hip-Hop mécht a sou, Hip-Hop Rap mécht. Okay. Nix. Ah, schéinen Enziguri vum Sasha Banks. Ah, kann awer och en Hurricanrana. Nice. Kënnt scho säi Signature Move. Geet duer. Uah, d'Jacqueline kënnt eraus. Wat? Uh, wat mécht der elo hei? Uiuiui, dat muss wéi doen. Voll an de Mo. Pah. Mein lieber Scholli. Okay. Gib mal mol. Referee an deng Aufgab. Wat? Puh, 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 puh. Okay. Gees du wech hei, mein liewe Schong. D'Jacqueline ass wierklech sehr robust hei, wéi ech gesinn hei. Mocking Stone Cold hei. Oh, firwat och net. Komm schon, geh erëm zréck hei. Net stiften goen. Nix. Und da muss er mal. Da. Ja, men do gesitt der scho beim Jacqueline, hat huet keen, äh, kann méi blocken lo demnächst. Boah, demnächst sot ech. Ui, jo, jo, do muss ich auch oppassen hei. Boah, ech krut dee guer net geblockt. Sou. Klenge Kick reinginn jetzt. Oder bleibt dat schei? Sou, an Anker do. Du. Voilà. Zack. Sou, op den nächste Match eriwwer. Nächster Kampf. Äh, Dir kënnt ganz gäre kommentéieren, ne? Also braucht Dir sech net äh, braucht keng Angscht hunn, datt ech net net äntweren, ne? Ah, do huet schonn ee geschriwwen. Ist eng Elimination Chamber. Pierre Rausch, jo herno, herno maan ech eng. Versproch. Ähm, Bret Hart géint den Andre the Giant. Dat Match gouf et tatsächlech enker, awer just an enger Live-Show. Deemools hat de Bret Hart verluer, ass kee Wonner bei deem, deem Ris do, ech mengen Andre the Giant. Ui, okay. Nix gees du wech. Oh. Uh. So, ab. Der Brett. Leckt op der kann drun. Okay, den Andre the Giant, do muss ich mech zwar gutt ustellen, mengen ech, well dat gëtt net einfach. Ech waarde mol nach. Ech ginn iech nach e gudden Tipp, wann, wann ee vun iech dat Spill sollt spillen. Dir gesitt do ënnen do, ech muss och e bësse waarden, ënne gëtt et do, ënnen lénks luet sech mäin Blocksystem op, do gëtt d'Bänke esou orange-rout lues a lues an et ass am beschten d'Waarden heiansdo e bëssen bis bis dat sech opgelueden huet an da kann nämlech blocken ne. Kuck, well elo hunn ech ze vill geblockt. Elo hunn ech een, ee Balken dono manner, wou do dënne giel ass. Also fir all déi Leit, déi dat sollten eng Kéier spillen oder, oder scho spillen, am beschten heiansdo waarden, bis dat sech opgelueden huet. Ech hunn elo net gemaach. Vläicht grad esou gutt, dann kann ech iech e bësse weisen. So, schön DDT vum Bret Hart. Gorilla Press Slam vum Andre the Giant an eng Claw. Boah. Ech hu mer geduet, dat do gëtt schwéier. Ech hu mer net grad e Gefale gemaach, andeem ech dat Match hei ausgewielt hunn, mee ass awer interessant nozekucken. Angriff ist die beste Verteidigung. Mal den Kick hei. Ah, kommt net vun. Ah, das ist ja ass nach net Giant, net ze vergiessen. Dat ass net esou liicht falen hei. Den Hulk Hogan, deem ass et jo enker gelong, wann der dee kennt, sou ganz bekannten Hulk Hogan, ech mengen dee kennt jiddereen. Deen hat et awer fäerdeg bruet hien mat engem Bodyslam, ne, zu Fall ze bréngen. Ech mengen et war ee een och vun den eenzegen. Sou, Blocken hei, nice. Uiuiui. Schnelle Problem hei. Dat mir sou geet dat wéi an der Realitéit, datt ech elo och hei verléiere mam Bret Hart. Ech géif net esou schwéier ginn. Ah. An da muss alt onfair goen, ne? Muss net ëmmer fair sinn hei, ne? Mengen. Ui, ui. Komm. Komm schon. Nee. Dat war meng Chance. Wat ech net genotzt. Come on, you Giant. Weis noch, was du kannst. Ja, voilà. Ech muss hallo an de Risiko goen. Ech hunn keng Chance. Ha muss ëmmer am richtege Moment de Karo drécken. So. Ah, da blockt sech erëm. De Koloss, dee blockt sou. Ah, setzt erëm esou esou en Joke do hin, also. Ah, deen hat et joint, dat ass eng Nummer. Och, mein lieber Scholli, wat mécht denn da elo en Tombstone? Ech bi verréckt. Mein lieber Scholli. Sou, gëtt alt e bësse méi onfair hei zou. Voilà. Komm, dat ass elo egal. Haaptsaach mir gewannen hei. Komm, gëtt eng Corones hei. Sou. Geet alt esou. Komm, dat ass egal. Ass zwar en dreckege Gesiichter, mee bon. Komm schon. Ja, dat ass duergaang. Ja, dat do war de Boîte Hart äh, vun 1998 an du war een ähm, äh, wéi soll ech dat elo soen ähm, E war e bëssen e Bösewicht, soe mer mol esou, fir déi Zäit. Also, bah, Bösewicht, ja, wéi gesot, en war e bësse méi onbeléift déi Zäit an der WCW. War wahrscheinlech déi richteg Entscheedung, datt en sech dunn e bësse säi säi Charakter do e bësse gewiesselt huet. An dëse Match huet jo geklappt, ne? Ech mengen, also. Voilà, tiptop. Nice. Hu mer de, hu mer de Sieg also mat. Ah, da kënne mer mat liewen, denken ech. Sou, da maache mer nächste Match. Elimination Chamber hat sech nach een do gewënscht. Ja, du, na, du ass en ale Brocken, ja, dat ass wierklech nawell. Sou, da maache mer elo den Elimination Chamber, maache mer dee elo. Deen ass jo gewënscht ginn, da maache mer dat och. Ech ginn hei emol verlassen, dat kann en ëmmer nach weider dono maachen. Eng Fro un iech alleguerten, Héiert dir d'Musek? Ech muss dat wëssen wéinst dem Urheberrecht, net datt ech en do verstoussen a sou. Héiert dir d'Musek? Also déi heiten, déi heiten elo net, mee also wann dir héiert ass net schlëmm, mee d'Einzugsmusek, héiert dir dat? Kann e vläicht een drënner kommentéieren, wann e Loscht huet. Sou, gi mer eraus, da kann man, kann en nach dono weiderman. Elimination Chamber, okay, da maache mer dat. Dat ass, Moment, 6 Mann, hei. Okay, da maache mer et géint den Titel, komm. Wann da schonn. Also ech huelen den John Cena, dat, ne war mol, nee. Wéi soll ech huelen? Quatsch, schon schon mal so nicht schon du. Shawn Michaels. Sinn dat Shawn Michaels Fan hei? Dir gesitt jo hei HBK, ech hunn Shawn Michaels, wat ass dat fir eng Fro? Sou, hei kënnt als éischt eran, dat ass seng Nummer. Chris Jericho wier vläicht gutt. Äh, huele mer deen heiten. Kënnt deen als Zweeter erakomm. Hei kënnt mer nach hei huelen den. Äh, oh, wéi soll ech dat elo huelen? Ah komm, huele mer den Triple H mol nach. Äh, ist da, ja, dat passt net esou. Ech hau mer deen heiten. Äh, wéi kënne mer nach? Randy Orton? Nee, Randy Orton net. De Model. Rikishi, de Rock, nee, dat passt, dat passt iwwerhaapt net. Bei mir muss dat passen, also ech wëll net do, net datt déi aner net passen, also kanns du och, kanns och Shane McMahon dra setzen, mee dat passt net mengen Déngen, dat ass esou Konstellatioun, bei mir muss dat ëmmer esou e bësse passen, also ech weess net wéi et iech geet wann der spillt. De Stone Cold. Ja, de Stone Cold kann man och nach huelen. Hu mer hei Zufall. Wat hu mer hei nach? Wat ass dat? John Cena, Kurt Angle. Rob Van Dam, hu mer de Rob Van Dam nach, den RVD. Äh, wie kann man nach hei huelen? Hm, wie kann man huelen? Et ginn der esou vill hei, kann ech ëmmer schwéier entscheeden. Undertaker. Nee, passt net. Undertaker, ech mengen deen huet nach ni deelgeholl bei esou enger Elimination Chamber. Ach, ech huelen iergend deen hei. Dat gëtt, gëtt net virun hei. Ech muss hei elo e bëssen hei. Ach komm, huel mer de Mister McMahon, klengen Spéisschen derbäi, komm. Sou, Championship, dee kéint ech lo den Titel huelen, den, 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 de Vince. Vincent Kennedy McMahon. Äh. Äh, mer den. Ech war schon enke den World Heavyweight Championship, ja. So. So, war go. Ah, Dir héiert d'Musek net, dat ass gutt, well soss wien huet de Boîte als Freunde, ne? Scott Hall wollt ech och net onbedéngt huelen, well passt net esou richteg zu mengem, bei mir muss dat ëmmer esou passen och mat der Zäit a sou. Ok Mister McMahon, ok dat passt eigentlech och net, mee bon hunn ech e bëssen als Spässchen hei dat dobäi ëmmer gemaach. Kann ee géint de Stone Cold esou e bëssen do Vergnügen hei. Sou an et geet lass hei, Shawn Michaels, Chris Jericho eréischt am Ring. So. Boah. An de Chris Jericho blockt. Sind d'Fans och gestachelt hei. Boah. Nix da. Oh, blockt er wohl. Wer kënnt da lo? Mol gespannt, wie lo rakënnt. En zweete. Ech hat jo ausgewielt, mee de Mister McMahon an den Stone Cold, meng ech, déi kommen spontan esou ran, also Zufall. Ah, den Triple H direkt mat mir, dat ass sou gutt. Déi Ex, déi al Zäiten. Voilà, sou muss et sinn. Nee, gees du wech? Ech schloe mech dann net. Komm, mir schaffen zesummen. Alter, komm. Dajee, gees du ewech. Triple H, du Verräter. Ei, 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 ei. Nix. Komm Triple H, ginn der eng Chance, komm. Ah, voilà. Geht doch. Nee. Gehst du weg. Lass mich a Rou. Ach du Sack. Tja, wann ich d'Hören, die muss füllen, ne? Oh, de Mister Man kënnt direkt op mech hei duer. Kréien schon nach vum Mister McMahon awer an mécht noch seng Posen. Gëtt jo ëmmer besser hei. Hey, do ass den Dollar, Referee, do ass de Referee. Net krazen. Du Sack, Mann. Sou, nee, also lo kritt de Mister McMahon awer eppes hei verpasst. Sou, an de Rob Van Dam kënnt. Kann emol interessant ginn. Ja, komm lo, ey, looss mal de Mister McMahon um Buedem do. Nee, ah, hie blockt. Huet geblockt. Fuck, Pinchen. Oh, fuck. Ech hu Problem hei géint de Mister McMahon hei, kann net sinn. Mister McMahon raumt dat zimmlech op an ass gläich Favorit hei am Match. Gëtt dann net. Looss en leien, looss en leien! Looss en leien! Ja, an dës ka geléngt se an hie fält nach mat ëm. Egal. Stone Cold kënnt. Stone Cold kënnt, hie wäert mech direkt attackéiere sécher. Awer en Dropkick vun mir. Sou, klengen DX-Chop. Sock, gees de wech. Ey! Ey, et ass jo, wien, wien als leschten am Ring bleift, wat ginn ech dann do eng opféieren? Komm, Faust. Äh, wat do nach do? Komm. Alla Backbreaker hei. Komm nach en klengen Chop. An Piledriver. En ass direkt opgestan, do gesinn. Krass. Ah, en ass nach zimmlech frësch, de Stone Cold, mee, mee trotzdem, e bëssen direkt opgestan hei. De Mister McMahon, deen ass awer och, deen ass och schonn am roude Beräich, ass och, ausser de Stone Cold, deen ass nach am grénge Beräich. Ech hu schon alle Problem hei. Ech ginn e bëssen. Ah, du kriss, du kriss Jericho scho raus. Du ass rausgeflu grad. Géint wien? Oder ech, dat ass mer ze schnell gaang. Net matkritt. Ja, voilà. Triple H, gouf vum Saurus hei. Lo wëll er mech schloen. Dee Sack. Hunn ech mol de Mister McMahon amol vir. Genau, mat de Bannen ass man. Komm. Komm Mister McMahon, komm zesummen. Och gutt. Nee. Boah, muss eng Stun Gun géint mech hei. Oh Mann. Uiuiui. Nee. Ech gi rausgeholl. Naja, kënnt vir, ne? Shawn Michaels muss verabschieden. Also, so war dat zwar net geplangt hei. Also. Den Stone Cold, deen ass, äh, deen ass och spéit erakomm natierlech, ne? Ähm, dat ass e Virdeel bei dem Match, ne? Wann, wann een, ähm, Wann s de am Ufank erakënns an du hues natierlech am schwéiersten, ne, well, ne, also well wann de Géigner blockt, dann dann huet en der och Schueden zougefügt, ne, ëmmer esou e bëssen, esou häppchenweis, ne, an dann kann et mol gär sinn, datt de, ok, wéi ech elo e bëssen onerwaart elo, mee bon, et ass egal, da kucke mer elo de Match zu Enn hei. Ass net schlëmm. Besser kann ech nach e bësse bäntweren hei. Ja, Wéi mengs de dat? Jo, elo kënne mer just nach kommentéieren hei. Ech muss e bësse Waasser huelen ee Moment. Sou, nu huet de Mister McMahon awer nach gewënnt, ne? Kann ech just nach nokucken als Zuschauer hei wéi dir. Sou gesitt der, sou schnell kann et goen. De Mister McMahon ass hei tatsächlech nach am Virdeel, ech kann et net gleewen. Ech kann et net gleewen. De Rob van Dam ass awer och nach gutt am Rennen hei, wéi ech gesinn. Okay. Ween huet dann nach am meeschte Kraaft hei? Ënne gesäit een et jo, wou et rout ass. De Stone Cold huet am meeschte Kraaft, wee wonnert et, ne? Wee mengt dat géif dann dee Match hei gewannen? Also ech, schwéier ze soen. Ech, ech denk Stone Cold denk ech, mee de Mister McMahon ass, deen ass méi staark wéi ech geduet hunn. De Rob van Dam ass raus an jo ech tippen och op de Stone Cold hei. Mister McMahon Stone Cold hei als leschten am Ring, dat hat ech an menger Liewen net erwaart. Mee do gesäit een wéi ech iere kann ne. An ass Stone Cold mat enger Cess Press géint de Vince McMahon. Sinn gespannt op op de Vince McMahon elo nach rauskënnt. Oh et geet geet schonn duer hei, de Stone Cold huet gewonn mat enger Cess Press. Ech hat mer Stunner awer nach gewënscht. Wou ass nach meng Aktioun do? De de Vince McMahon, wou huet dat emol gesinn? An Coronas hei, kuckt dat do un. Wat e Match dat do. Jo, Stone Cold huet sech den Titel geholl, World Heavyweight Titel. Dee war fir mech bestëmmt. Awer de Stone Cold huet sech uerdentlech gekrault. Naja, ass net méi Spill. Gléckwonsch un de Stone Cold hei. Ech mengen den Titel hat en nach ni, dann huet en elo eng, huet en elo. Feier dech Stone Cold, feier dech, du hues et verdéngt. Muss e faire Verléierer sinn. Sou, unglaublich, ha, dat war et. Dat war dat Match wierklech. Spillen ech nach en normaalt Match, mengen ech, oder iergendeppes. Sou, wat kéint mer hei nach maachen? Ech man nach ee Money in the Bank, komm. Ass et, dat misst awer derbäi sinn, denken ech. Ma das misst derbäi sinn an in den. Oder hunn se dëst Joer erausgeholl? Handicap Turnier? Ass jo keen Turnéier dat do. Nee, dat geet net. Ech ka kee Money in the Bank man. Dat ass schued. Mee dat koum dach ëmmer. Dat fannen ech elo komesch dat do. Da war emol Ladder. Nee, dat ass jo keen, ass keen direkt Money in the Bank dat. Ah, da maachen ech einfach nach een e Backstage Brawl. Komm, als Abschluss hei. Wee soll ech dann hei huelen? Hei. Dog. Ric Flair als Back am Backstage. Idioten. Schreibt, schreibt nach eppes. Table. Oder machen wir ein Table. Machen wir ein Table, okay. Ach, schon John Cena. Schon John Cena. Wéi soll ech hei untrieden hei? Triple H. Triple H wär eng Idee. Oder wéi soll ech huelen? Wee kéint mer hei huelen? Ric Flair? Nee. Ah, de Randy Orton. Mir hunn de Randy Orton. Ähm, just d'Arena wiesselen ech. Ja, gesäit och d'Arenaen alleguerte déi derbäi sinn. Japan hei, SummerSlam 1988, WC Bash in the Beach, Halloween Havoc. Schon interessant, wenn alles, hei kann ee sou vill maachen. Do kënnt jo dat neit Spill raus, net ze vergiessen, nach eppes Wichteges. Wann dat neit Spill rauskënnt den Oktober, maachen ech och rëm Livestreams, esou wéi elo. Kënnt jo am Ufank, Ufanks op, mä ass awer Money in the Bank. Ech verstinn dat net, datt dat Match net derbäi ass. Ähm, ech huele mol, ähm, War 16 huele mer dat. Oder eng grouss Veranstaltung wier vläicht awer besser. Nee. Hei mat Survivor Series. Einzug aus braucht man net. Schwung. Ja, natierlech um Titel. Machen wir dann Titelmatch. Voilà. A go. John Cena géint den Randy Orton. Das ass en Main Event. Table Match. Sou. Randy Orton geet direkt an d'Offensiv hei gesinn ech. Mécht näischt ubrennen hei. De Randy Orton. Eieieiei, direkt schon hei. Nix Randy Orton, do wollte mer schon hei den äh, Table hei. An huet erëm wech. Sack. Hey, das ist mein. Wat? Dat do kennen ech. Wieso weist mer dat an? Wéi do sinn ech sinn ech awer grad och datt mer dat do ugewisen an do war d'Bänk rout ginn. Wéi huet dat vläicht nogepatcht oder esou? Egal. John Cena ass on fire. Cenation. Destination. Yes. Uppercut, Uppercut vum Randy Orton. Oh, can see me. Jo, wann elo de Stu den den Table do gestan hat, dann wier e vläicht schonn dragefall. Ah ja. Oi, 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 oi. Voll iwwer de Kapp. Nix. Erëm een Joke, déi kenne mer jo well mëttlerweil. Du kanns näischt maachen do, ne? X ran mat der. Sou. Ah, do ass et rout. Da, da wäerte wahrscheinlech dann duerno prett si fir, fir en dran ze geien. Okay. Wësse mer dat och emol. Nee, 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 nee. Ech hätt den Taunt net sollte man. Lo mécht deen awer och een. Komm, Cena, stopp, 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 stopp. Allez, komm schon. Nee. Ja, voilà. Voilà. Nee, do waren déi roten Block drëm. Ah. Boah, do waren déi roten den. Den eng fix Seestreng an iwwerschwollen. Komm John Cena, komm. Ja, voilà. An den DDT. Lo awer, komm. Voilà. You can't see me. Bam. Voilà. So muss et goen. Whip in. So. Sou, elo Naker. Wat mécht en da lo? Oh, eng Powerbomb. Schéin. Oh, an e blockt. Oh, schon e Block. Nee. Nanker. Mal Nanker. So. Voilà. Lecker Bulldog. An Anker. You can see me. Oh. Mee egal, mir wëllen, mir wëllen nach e bëssen hei. Mee gëllt dat, gëllt dat och wann ech hei elo de Géigner dran, dra befördern? Dat géif mech elo interesséieren. Wahrscheinlech net, ne? Dat ass net offiziell den, den Dësch, mee ech probéieren trotzdem mol. Komm! Nee, okay, warten se mal sou. Net schlëmm. Sou. Nee, komm. Okay, mech. Hei mécht lo. Attitude Adjustment! Attitude Adjustment vum John Cena. Duerch den Dësch. Ausserhalb awer. Mee ech, mee ech hu gewonn! Ech hu gewonn! Dat gëllt och. Ech wosst dat net. Dat huet och gegëllt. Schued datt der d'Musek elo net héiere kënnt. Voilà. An John Cena hëlt schon den Titel. Tipptopp. Sou, dat hei war mäi Livestream vun WWE 2K18. Unglaublich, tatsächlech. An wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat wannechgelift mat engem Like. Support ass jo kee Mord, ne? An oder abonnéiert mäi Kanal, wann der wëllt benoochrichtegt ginn. Da kënnt der och d'Glack aktivéieren, da gitt der ëmmer benoochrichtegt, wann ech e Video eroplueden, ne? Allez, bis déi nächste Kéier. Äddi.